Kisii Central Ward erietariane Ndemo Stephen. Miamano omorike itonde mo Stephen ase oroboti orurikirani chinga kecho nigo omo MCA bwe wadi ibeno Steve Arika abeireka gukwanira engane yo nakoroge kuburege tindi ochiase bali abakwena na Fomu echo asaganiri abantu bonsi kwene kyango babale maisomu na Fomu echinigo chikwenanwa korwase ABC yabagambi gose abo bisa ase serikali ya Kaunti. Abantu mbale babeire mekora bachakire ko ni Fomu bagotebane pasari ya Kisii County. Pasari ya Kisii County mbono twaete supplementary budget goetera egavana yeto Simbarati igo besanchiracha neji pasari Fomu karaje achire mu kinyoro korwase cyobisi cyawe MCA nande gitwale serial numbers igo aichiga chinde chikonyakonigwa nichikire abantu babwate fake yo gokonere form report ase police usase county council usoli bwese no nintu aba MCA tenyara benko niale Fomu echiga egere abantu babwatu mbachaka koliana ni abantu nabande mbaro bayigweto bororo nga chipasari nko chachire bono batagite gusariya emyoyo y'abantu nga Fomu nkoni gukire igo no kubatebi ngati abantu baito balemereri epasari Fomu kwanya chire sikoni cyo mujumbe ne pasari gendete bono iga go chiri Fomu ne yo women lab mungina Doris Donya lakini eyiga ya Kisii County abantu mungaineka na inu abamoko ni Fomu ase chisaipa onyo monto kubolilinga Fomu kieroro motebi eche county pato nchiraja tika ko motebi enchiro como puri intelligente kende